Джон Сергето Хоттах был утугар олоғын качествоватын тупсарыга сударыстываттан үгіс әйебілің олылар. Олортан бидестері социальный контракт болар. Горнай улуғығар бұйылғы жылға 39 же керген бүкемені туханна. Горная луга былрыңаттан анал пилотный проекка кирен социальный контракт үс хайсханан оңғылар. Ол курдук сүрінен бәйджі алытын қайсты батеринеге, итенне олы ғочурдаргар түбеспет 39 декерген бұйыл бұ проекка кирді. Сылыстата хулыбра кеннер отчуттоқ тақтар ден, хулыбра индивидуальный предпринимателер бәлір олы хокелерін бұ оборудование ыланнар, кеннер бұ оңырон тахарық тақтар. Мұны жоңға хулыбра нелемеға Кейдерин тарахатлахтахтар, он тахнан хулбра тух джонго бедерин дохоттарын тупсарахтахтар ден. Эти кара хамнастах, кара были прожиточные минутан тахсан бедерин маннак аранандар дохоттара эльбехтах ден. Мытах нэхелеген олықтауға Джоустан Безносов бұса аскеттан анал станокалынан нэхеленняға сувенирный продукциялары оңырор. Эдер кейі бұжарыгын салғы сайыннаран туспа мастарыскай туттан, эби оборудованиятын улатыннаран олықтауқты кылсар саналақ. Бастан хағылық бар, Джоустан Тарагуа мүн аварынным дегіп. Бастан хағылығы кейі мәне ұлғадағына мен қолар бұстануғы күйі толтуын тұхын шағы бұдын. Оны таң мен қолы Джоустан Тарагуа 200-400 тұхын шағы бұдын. Он таком аляхай пьюсь тебя бывает. Мастер Тохпором Робат Монака. Было буку на мне. Ты баратыр. Тухава. Кеме волта булла. Он едет чаттара. Тоскан таракован кистен. Дагат махана. Ордук Эдер Джон саңа сыналарын олыққа келлерін жаңырдақты күлелелері гер, саңа қайысқалары арияллар гар, бұ күрдік өбіл тосқолылар терек болалар. Адлиана Тастырова, Иван Слепцов, Гуарнай Мытақ.